Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. E gemixte Programm dëse Mount an Faszinatioun Motorsport. E Rallye, en Autocross, eng Motoscourse an eng eeler Biergcourse gesitt der an den nächste 55 Minutten. Ganz spektakulär war erëm enker den Extrem Enduro zu Diddeleng an der Carrière Cloos. Mir fänken awer un mat dem GMC Rallye zu Jallet an der Belsch. Den Organisator vum GMC Rallye kritt 60 vu 60 wat de Verlaf vun der Course ugeet. Keng Minutt Verspéidung iwwert de ganze Sonndeg. Respekt bei 140 Autoen um Start. E variabele Plateau konnt den Zuschauer hei gesinn. De Parcours war och zum Deel nei, 3 mol 4 Speciallen hunn op d'Pilote gewaart. Den Olivier Kartel gewënnt mam Skoda WRC de GMC Rallye 2015 an enger Gesamtzäit vu 56 Minutten an 28 Sekonnen. Eng excellente Course fiert de Michael Albert, Zweete mam Lancer, mat engem Réckstand vun enger Minutt 22 op de Gewënner. Mat sengem flotte Porsche kënnt de Francis Lejeune op déi drëtte Plaz. D'lescht Joer konnt hien dëse GMC Rallye nach gewannen. De Circuit-Pilot François Verbist ass hei säin alleréischte Rallye gefuer. Hien ass erstaunlech gutt zurecht komm a gëtt de gudde Véierten, och mat engem Porsche. Och e Citroën DS3 R5 war um Start. Den Arnaud Dedouer huet sech dës Maschinn gelount, gëtt awer nëmmen de Fënneften am General. Déi historesch Wäertung konnt de François de Spa mat sengem neie Porsche gewannen. Vill Spektakel gouf och an dëser Kategorie vun de Pilote gewisen. Bestëmmt gutt ameséiert hu sech déi zahlreich Zuschauer, déi de 24 Oktober den Extreme Enduro op Diddeleng kucke gaange sinn. Zirka 150 Pilote waren um Depart. A propos Depart, D'Pilote si Punkt 13 Auer mol fir d'éischt bei hir Motoe gelaf, ier si fir déi éischt Ronn gestart sinn. Bei verschidde Secteure konnt de Pilot wielen, ob en den haarden oder de softe Wee hëlt. De soften ass normalerweis e bësse méi laang an do verléiert een dann och Zäit. Fir den haarden ze fueren, muss een sech awer trotzdeem sécher sinn, dass dat och passt. D'Course dauert 3 Stonnen. No enger Stonn war de Fransous Aurélien Adesso hei am Bild mat der Startnummer 17 un der Spëtzt. Op Positioun Nummer 2 ass dee Moment de Marc Rissen mat der Startnummer 1. Bei dëser flotter Course erreeche Maschinn a Mënsch hir Grenzen. Et gëtt net vill ze kommentéieren, d'Biller soen alles aus an duerfir Loosse mir iech déi 10 nächste Minutten einfach genéissen. 3 Stonnen Tortur gewënnt hei zu Diddeleng den Extrem Enduro den däitsche Marc Risse, e Pilot deen eigentlech aus dem Trialsport kënnt. Zweete gëtt de Fransous Aurélien Adesso an drëtten nees e Fransous, den Eric Lorrain. Lo komme mir dann un den Autocross. De Bericht vu Krautscheid hei a Faszinatioun Motorsport ass e bësse méi kuerz wéi deen am Racing Mag. Deen hutt der jo warscheinlech scho bal alleguerte gesinn. Dono heescht et awer de Fernseh net ausschalten, well da gi mer 24 Joer zréck, an zwar op Namur, wou d'Biergcourse vun der Citadelle gefuer ginn ass. Hei waren och e puer Lëtzebuerger Piloten um Start. Mir starte mat de Serientoureween bis 4000 Kubik mat Allrad. Iwwerschlag fir de Mike Colson direkt an der Finall. De Belsch hat awer den éischten an den zweete Virlaf gewonnen. Kee ganz gudde Weekend hat de Guy Neumann, hie gëtt nach am éischte Virlaf den Zweeten, dann an der zweeter Course de Sechsten an an der Finall kënnt de Guy op déi fënneft Plaz. Tréischten däerft hie sech awer, dass hie Meeschter 2015 an der Klass vun de Serientourween bis 4000 Kubik mat Allrad ginn ass. Gutt gelaf iwwert de ganze Weekend ass et beim Marco Faber, dee mam BMW 325 iX start, wou d'Kim Bott normalerweis bei de Ladies fiert. An der Finall gëtt de Marco den exzellenten Zweeten. Dës Finall gewënnt de Patrick Roh och mat engem BMW, hei am Bild mat der Startnummer 279. Ganz vill Buggyen waren zu Krautscheid an der Wiss ze gesinn. Mir fänken un mat 2 Liter Buggyen ouni Allrad. Hei hunn déi Lëtzebuerger Faarwe vertrueden, Tanja Schleich an Jimmy Grosdidier. Souwuel de Jimmy wéi och d'Tanja hate Schwieregkeeten an der Finall den Tempo vun den éischten matzehalen. Schlussendlech kënnt d'Tanja op déi zéngte Plaz an dëser Finall. Hatt gëtt an der Meeschterschaft dat zweet hannert dem Victor Steve. De Jimmy Grosdidier, hie gëtt den néngten an der Finall. Bei den Toureween bis 1800 Kubik huet sech de Pëpp vu Lëtzebuerger Siicht aus am beschten aus der Affär gezunn. De Pëpp bréngt säi schwaarze Scirocco mëttes an der Finall op déi fënnefte Plaz. Wat eng exzellente Plazéierung ass bei dësem groussen Deelnehmerfeld. De Champion bei den Tourween bis 1800 Kubik heescht Gilles Weis. Hei am Bild de Philippe Reiser mam VW Scirocco. Hie gewënnt all Coursse vum Weekend a senger Kategorie. Ganz spektakulär ass et hiergaang am Renne 5. D'Crosskaart Junioren 62 PS sinn zesumme geluecht ginn mat de Crosskaart Senioren. A wéi ëmmer ganz gutt ënnerwee de Cédric Engel hei am Bild. Och de Kevin Schleich huet sech natierlech net bräichten ze verstoppen, hie gëtt esouguer am zweete Virlaf den Drëtten. An der Finall dréinen sech kuerz nom Depart déi zwee éischt Konkurrenten. De Kevin Schleich konnt déi net evitéieren an ass dragerannt. A wéi der gesitt, steet vir riets d'Rad ewech. Kuerz dono war et och eriwwer fir hien. Och bei dem zweeten Depart an der Finall dréint sech nees enker de Cédric Engel. Hie muss vu ganz hanne weiderfueren. Dem Jana Pastore geschitt och e klengt Malheur, hatt rennt en Hiwwel erop an huet d'Spuer vum Kartcross opstoen, kënnt trotzdeem nach op d'Arrivée vun der Finall, hatt gëtt dat Sechst. Op déi zweete Plaz kënnt da schlussendlech de Cédric Engel, deen och schnellsten ass vun de Crosskart Junioren 62 PS. Gewonnen huet d'Course de Cédric Gaudry. Eng staark besetzte Klass waren och d'Buggyë bis 1600 Kubik. Hei gouf d'Course esouguer an e Virlaf A a B opgedeelt. Am Bild de Kenny Reding mat der Startnummer 800. Hie konnt den éischte Virlaf um Samsde esouguer gewannen. Keng Chance wéi schonn an der Europameeschterschaft fir de Kevin Peters. Och hei zu Krautscheid war hie mat technesche Problemer um Auto gehäit an ass nom Zäittraining guer net méi gestart. An dëser Meeschterschaft huet d'Tanja Schleich am beschten d'Lëtzebuerger Faarwe vertrueden. Hatt gëtt schlussendlech dat Zweet am Championnat. Eng gutt Virstellung liwwert eis de Gilles Büchler, deen op déi gutt drëtte Plaz an der Finall komm ass a soumat och beschte Lëtzebuerger an dëser Course ginn ass. An hei am Bild de Gilles Peltier, och ganz gutt ënnerwee mat sengem neie Buggy. Gewonnen huet mëttes de Paul Groters mat der Startnummer 893 virum Guy Verlinden mat der Startnummer 801, deen och Champion 2015 ass. Bei de Crosskart Junioren Deux Chevaux war natierlech och d'Kim Grosdelier um Start. Hatt gëtt schlussendlech no senger éischter Saison dat eeleft an der Meeschterschaft. Mëttlerweil si mer bei de Flaachkäferen iwwer 1600 Kubik. Hei ass och de Lëtzebuerger Patrick Gresch mat der Nummer 611 matgefuer. Am éischte Virlaf gëtt hien de Siwenten, mee am zweete Virlaf huet hie missten opginn an och an der Finall hu mer de Patrick net gesinn. De Weekend gouf awer dominéiert vum Mario Schmitz mat der Nummer 565, déi souwuel bei de Flachkäfere bis 1600 wéi och iwwer 1600 Champion ginn ass. Spannung pur dann an der gutt besetzter Course vun de Sieren-Toureween iwwer 1600 Kubik. Hei konnt souwuel de Lëtzebuerger Gilles Weis wéi och de Belsch Karl-Heinz Dahmner Champion ginn. An der Finall gouf dann an der éischter Ronn den Accrochage tëscht dem Karl-Heinz am Gilles. Et gouf en neien Depart geholl. D'Finall bréngt dann d'Entscheedung vun der Meeschterschaft 2015. Schlussendlech gëtt de Gilles den Zweeten am Championnat mat 271 Punkten. Hei am Bild d'Michèle Prott mam VW Scirocco. Gewonnen huet d'Mëttescourse den Dominik Hoenicke mat engem Honda Civic. De Gilles Weis kënnt an der Finall op déi zweete Plaz. Ze bemierke gëllt och nach, dass hie mëttes d'Superfinall vun Toureween gewonn huet. Och bei den Einsteiger ass spannend bliwwe bis déi allerleschte Course um Sonndeg. D'Fro war, ob den Titel an Däitschland geet oder op Lëtzebuerg kënnt. A Fro si komm de Marco Thomas an d'Nathalie Neumann. Den David Wiesen gëtt 2015 Drëtten am Championnat vun der Einsteigerklass bis 1050 Kubik. An der Finall kënnt den David op déi fënnefte Plaz. Gewonnen huet déi lescht Course vun der Saison awer d'Nathalie Neumann an domat ass hatt och neie Champion an dëser Klass. Respekt! Den Zweeten huet nëmmen ee Punkt Réckstand an dat ass den Däitsche Marco Thomas. Cool Autoen dann bei de Super Touring bis 4000 Kubik. All Course ass iwwert de Weekend d'selwecht ausgaang. Éischten de Vic Frehe mam Seat, zweeten de Marc Frehe mam Audi Quattro. D'Meeschterschaft huet dëst Joer ganz kloer de Vic gewonnen mat 310 Punkten, den zweeten huet e Réckstand vun 108 Punkten. Déi nächste Course ass de Lady Cup. Hei war schonn decidéiert, dass d'Kim Bott nei Meeschterin 2015 ass, virun dësem leschte Laf hei zu Krautscheid. Pech dann direkt an hirem éischte Virlaf fir d'Jenny Everts, wat quasi ofgeschoss ginn ass hei nom Depart. D'Jenny kënnt an der Finall op déi véierte Plaz an ze bemierke gëllt och nach, dass hatt an der Superfinall beim Toureween op déi excellent zweet Positioun komm ass. D'Michèle Prot klasséiert sech als Drëtt an der Finall. An der Meeschterschaft läit hatt op der zweeter Plaz hannert dem Kim. An och d'Michèle mécht eng gutt Plazéierung an der Superfinall, hatt gëtt dat Drëtt bei den Toureween. Hei am Bild dann d'Meeschterin vun 2015 mam BMW 325 iX. Hatt gewënnt déi zwee Virleef. An der Finall war d'Kim och vir, mee duerch Transmissiounsproblemer um Auto ass d'Jennifer Schömer mam Golf laanscht gezunn. Ganz wëll hiergaang ass et bei de Buggyen iwwer 1600 Kubik. Hei hunn d'Lëtzebuerger Gilles Büchler, Gilles Peltier an Nico Reding geglänzt. Den Nico hat vill Pech, Hie war an een oder an aneren Accrochage hei zu Krautscheid verwickelt. Schlussendlech mécht hien nëmmen 20 Punkten a gëtt nëmmen Drëtten am Championnat. Trotz enger Verletzung um Been huet de Gilles Peltier et op déi excellenten zweete Plaz an der Finall gepackt. Éischte gëtt hei de Gilles Büchler. All Respekt bei sou engem Plateau. Mëttes an der Finall kënnt de Gilles och nach op déi excellenten zweete Plaz. Dës Superfinall gouf gewonne vum Johny Bosch um Flachkäfer. Vill Spektakel gouf dann och bei de Crosskaarten. Et war scho Krämpes sech iwwerhaapt bis an d'Finall ze qualifizéieren. Hei koum op déi sechste Plaz den Dylan Donnert, hei am Bild mat der Startnummer 14. Och de Gilles Hendricks hat bis an d'Finall gepackt, hie gëtt den Zwieleften. Den David Bauer däerf net all zefridde sinn mat sengem Weekend, trotzdeem kënnt hien op déi véierte Plaz an der Meeschterschaft. Am Abrëll 1991 ass zu Namur op der Citadelle déi international Biergcourse gefuer ginn. Op dësem 21 Abrëll si souguer nach e puer Schnéiflacke gefall. Gréisstendeels war et awer sonneg. Nëmme gutt 30 Autoen stungen op der Startlëscht. Fir d'Endklassement goufen déi zwou schnellsten Zäiten addéiert. Gewonnen huet de Fransous Christian Debias, hei am Bild mat engem Martini MK 58 B. Op der zweeter Plaz ass dann de Gérard de Ville de Goyer mat dësem wonnerschéine Porsche 935, nëmmen zwou Sekonnen hannert dem Gewënner. Drëtte gëtt de Yannick Pozzon mat dësem VW Käfer. Ze bemierke gëllt awer, dass d'Maschinn mat engem Porsche Motor ausgerëscht ass. Déi véiert Positioun geet un de Gérard Brasseur mat engem Martini MK 43 a fënneften ass hei zu Namur de jonke Luc Weiten mat dësem Proto. Och Lëtzebuerger Pilote waren hei um Depart. Gudde Siwente gëtt de Guy Lorang mat engem BMW M3 no der Grupp A preparéiert. De Guy huet och an der Belsch dëse Grupp gewonnen. De José Renato Chartier mam Serra Cosworth kënnt op déi zéngte Plaz. An och de Flying Dutchman Jan Aversch fiert e gutt Rennen a klasséiert sech als Zwielefte mam VW Golf. A bëssen ze optimistesch war hei den Eric Tasrol mam Ford Escort, dee mat engem Cosworth-Motor ausgerëscht ass. Avant de quitter le avant. J'étais chanteur et euh, au 24 heures du Mans, ils m'ont un peu inversé les cordes vocales, ce qui fait que j'ai été obligé de conduire maintenant. Alors je vais lui faire la vie. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.